Maka beusungguh-sungguh. Man jadda wajada. Sibarangkasoe nyang beusungguh-sungguh pasti mendapat. Maka geutanyoe meunyoe sungguh-sungguh dalam meununtut ileumèe, Allah akan neubri keuhasilan keupada geutanyoe dalam meununtut ileumèe teuseubut. Ingat lôn saboh ceurita, ék neudeungoe? Apa ék nyang kuboh-kuboh ya bah keu teuh. Saboh ceurita nyang meuteumeung dalam kitab lapan. Na tom deungoe? Sidroe aneuk miet bangai hana ubat. Hana ubat bangai. Jeuet boh jak keuet. Trok nisab bangai. Kan, kan? Tapi demi mendapat ilmunya, dia bersungguh-sungguh. Neupeugötlah tamsilan inan. Sidroe peumuda meuheuet keu sidroe aneuk raja. Sidroe peumuda nyang miskin. Deungon keumiskinannya, dia mencintai putri raja yang sangat cantik jelita. Namun karena cintanya yang sudah tumbuh dengan bergejolak, dengan cinta yang sudah subur dalam hatinya kepada putri raja tersebut, sehingga dia ingin hati untuk menikah putri raja itu. Dipeugah bak mak, "Mak, lôn mak meuheuet that neuk meukawen ngon putri raja gampông seubeulah." Neukheun lé mak aneuk, peue gata peugah aneuk? Lôn mak meuheuet, lôn mak meukawen ngon aneuk raja nyan. Aneuk raja aneuk. Taci tamong lam kama, siak lôh droe lé aneuk, peue hi gata beda lakée meukawen ngon aneuk raja. Lagée hi ôn warga jameun hi peue lakée meukawen ngon raja itu. Oh mak, adak hi ôn 500 jameun pokok jih lôn ngon aneuk raja nyan. Seuhingga lé mak bunoe sayang keu aneuk, cinta that keu aneuk raja. Brat that cinta ju. Weueh até seorang ibunda geujak meurumpok deungon raja nyan. Keupeue geujak lakée aneuk raja nyan untuk meukawen ngon aneuk gobnyan. Watée trok keudeh neukheun bak raja, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neupiôh juda?" "Gét raja." "Teuma peue na maksud keudatangan gata keunoe juda, silahkan gata peugah ju." Neuseuôt lah lé bunda nyan, "Meunoe raja, kiban. Lôn kalon raja bak rumoh droen na sibak bungong. Le bungong rumoh lôn, cian peue gata bileueng ka lheueh bileueng keudroe." Neukheun lé raja bunoe, "Imak nyan geuti lé rukung peue raja nyoe hana muphom." "Kon meunan raja, na sibak bungong, cuman bungong nyan bungong mangat that bayeue, sehingga trok keudeh u rumoh lôn dipeuet haromnya, dicom lé aneuk lôn lagée bée terasi dikeumbang cot uroe. Sehingga iseutôt, teuma oleh sebab nyan raja, tujuan dan maksud ulôn tuan keunoe meuheuet aneuk lôn keuneuk menjadikan putri gata sebagai permaisurinya." Siulang gata. Meuheuet aneuk agam lôn beujeuet keupada meulintée gata. Cuda, na neuturi lôn, lôn turi raja. Na neukalon rumoh lôn, na raja istana gata, rumoh gata ubena. Nyan geutanyong bak até mak bunoe, ya Allah. Bunoe lagée nyoe kheueh naseb ureuëng gasien rupanya. Lôn hana rumoh raja. Nyang na cuman geubok sagai lagée weue nyan. Lagée weue nyan rumoh ureuëng. Angkeu meunan rumoh lôn raja. Lagée nyan rumoh nyang lakée meukawen ngon aneuk lôn. Peugah bak aneuk gata, barô jeuet meukawen ngon aneuk lôn, beuna mutiara saboh umpang. Saboh umpang raja. Nyoe, beuna mutiara saboh umpang mé keunoe, barô jeuet meukawen ngon aneuk lôn. Saboh umpang mutiara pat tateupat mita. Meuh mantong simanyan dua juta lé. Mutiara saboh umpang, alah, alah. Méuh 2 juta lhèe. Si manyam. Raja bunoe geulakèe mutiara saboh umpang. Teungku Basir payah kheun halah, halah. 2 juta lhèe. Geubeudôh mak bunoe geuwoe bacut-bacut. Bacut-bacut geuwoe geupike kiban cara. Kiban cara kupeugah haba aneuk agam supaya beuteurimong haba lôn. Óh trok keudéh u rumoh, geuduek i rumoh. Iwoe aneuk agam bunoe jak maén. Watèe tamong dalam ikalon mak ka teuduek ateueh bangku. Itanyong lé jih, "Mak, na lôn aneuk." "Kiban mak, na neujak ka bak raja?" "Alhamdulillah, ka lheueh lôn jak aneuk, han trok até lôn kalon gata aneuk." "Teuma kiban mak geupeugah lé raja?" "Geutueng mak." Ipike lé jih geutueng, tan teungoh jidroe hi u warbée jameun. Alakée ôn naleueng di teubi lam punggong leumo hi. Ipike geutueng cit, "Geutueng mak." Sibrak geutueng. Sibrak geutueng bak lé mak. Ciduek lé. "Gét mak, kiban geupeugah?" "Aneuk, gata na takalon aneuk ateueh droe?" "Na mak." "Tasikalon sigoe teuk." Ikalon droe. Itam bacut tahu ngon punggong kanan. Aneuk raja putéh bék tanyong. Trok bak teumèe putéh. Ijih watèe kalon droe lagèe punggong kanan. Ipike droe soe kheun Balotelli. Leupeng dah. Ipike droe Balotelli. "Teuma kiban geupeugah mak?" "Hai, kiban geupeugah aneuk? Teuma lôn han trok até cit kareuna gata aneuk. Oh han kujak sayang keu gata. Cuman uroe nyoe mak ka mak theun malèe deumi gata aneuk meutuwah." "Kiban mak?" Ikalon mak ka meulandong ie mata. "Kiban geupeugah mak?" "Hai, peukiban geupeugah aneuk roh? Barô jeuet gata meukawen ngon aneuk raja, beuna mutiara saboh umpang." "Mutiara mak?" "Nya." "Teuma pat mak tamita mutiara nyan mak, pat tamita mutiara?" "Hom aneuk hai. Teuma mak na teuingat-teuingat geupeugah lé teungku-teungku jameun mutiara bak teungoh laôt." "Bak teungoh laôt?" "Nya." "Hana peue mak, teunang droe. Lôn demi cinta dia, apapun akan kukorbankan." Ka nyoe na ikheun? Nyoe kan? Kiban ikheun lé muda lawét nyoe, nyoe nan. Na kheun beurasa goe. Dia keumbali jih. Lautan kuseberangi kheun jih nyoe. Gunung kudaki, lautan kuseberangi, meunan lah kheun dara lawét nyoe. Neusaba mantong mak, insya Allah lôn puwoe mutiara nyan saboh umpang. Karena sungguh that ingin mendapatkan putri raja bunoe, jibeudôh jijak bak laôt Sailani. Trok bak laôt Sailani. Watèe trok meunan dicok tima saboh diseuet. Laôt diseuet. Diseuet laôt. Sambilan dikheun tho, tho, kreng, tho laôt piléh kareng. Tho, tho, kreng, tho laôt piléh kareng. Tho, tho, kreng, tho laôt piléh kareng. Hana pré-pré seuet. Man laôt taseuet keu lagèe tanyoe preh peunoh-peunoh ie lam raga. Soe preh peunoh ie lam raga. Sehingga karena semangat dan perjuangan aneuk muda bunoe, neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, treun sigoe keudeh u bumoe, beudeuh sigoe bukti jadda wa jadda bak aneuk muda nyan. Peugah sigoe bak peunghuni laôt, meunyoe hana jipeutrok peue nyang peumuda nyan lakée nyan laôt tho," peugah lé Allah. Treun lah malaikat meureumpok deungon panglima laôt asoe laôt, peugah bak ulée laôt bahwasanya peumuda bunoe teungoh seuet binéh laôt. Nyan meunyoe hana meureumpok ngon peumuda nyan, cit tanyong peue keumauan jih, meunyoe hana taturuti neupeugah lé Allah, laôt nyoe akan tho. Meuteukeujot lé eungkôt mandum, tho laôt, ho taplueng tanyoe. Mupakak lé mandum, "Wahai prajurit!" Sabat mandum prajurit eungkôt. "Siap, Komandan." "Beuna, Komandan." "Nyoe hana bak peugah haba. Meunyoe tho laôt, Dan meuho grôp nyoe mandum ipanggang. Nah, dipeugah lé eungkôt nyan. "Pakon, pakon, pakon, bos, pakon?" Neukheun. "Eh, aneuk muda, kajak seuet laôt, siat tanyong peue peureulèe. Siat tanyong laju sigohlom habéh ie laôt. Malaikat ayoe ban trok neupeugah lé Allah." Beudôh eungkôt prajurit mandum meurumpok deungon peumuda nyan. Tanyong lé eungkôt watèe nyan keuheundak Allah bak peumuda nyan, "Peue keumauan gata, wahai peumuda, seuhingga gata tem seuet laôt takot eunteuk maté kamoe pakri?" Kheun lah lé peumuda nyan, "Lôn hana le peureulèe, hana kujak cok aneuk wakah, aneuk biléh kupeue ku. Lôn peureulèe mutiara saboh umpang." Saboh umpang, lhèe boh umpang kamoe bri. Tapi laôt bèk kaseuet lé, bèk kaseuet lé, meutuah. Bèk kaseuet lé. Kamoe muda-muda that, cék-cék dan kawén dah juga. Bèk kaseuet lé, dah kawén kamoe ni. Ah, sehingga watèe nyan jiteumpang keu ie ngon muda nyan. Bah, jiteumpang keu ie. Dicok mutiara lam laôt lé eungkôt, lhèe boh umpang mutiara dipeuék u darat. Watèe peuék u darat dikheun lé eungkôt bak peumuda, "Peumuda, nyoe pat nyang gata inginkan ka kamoe bri. Cok teuma, puwoe. Bèk sampai kupajoh ngon kah." Kheun lé eungkôt. Cok teuma puwoe. Cok mutiara lhèe boh umpang, ieu lé peumuda nyan. Mutiara bukon. Lagèe ata ipeukam dipreh, ingat peumuda nyan nyoe peue ata bak teulo takue aneuk miet. Sehingga dicok peumuda lhèe boh umpang mutiara geubuoh di rumoh. Dijik u rumoh. Watèe trok udeh, "Yeuhôi mak, mak, neuteubiet lé siat." "Peue na aneuk?" "Neuteubiet pih ilèe." Teubiet mak gobnyan geukalon aneuk geuh. Kheun lé hi droe. Hi bui lheueh meulhö, lhèe boh maté ngon. Hai laôt diseuet, laôt diseuet. Pane hi droe tam. Jikalon yah tanyoe. Saboh ranteng geuceumetok na hi droe gohlom. Mah kira ateueh aneuk muda meunoe laôt diseuet. Kheun lé hi droe. Kira limah, kira limah peue raja itam woe rumoh. Kalon peue na aneuk meutuwah nyan mak. Nyan mak beureukat doa droen mak beuh. Beureukat doa droen beutrok lôn meukawen ngon aneuk raja. Teuma peue teuma nyan aneuk meutuwah. Ci mak kalon, ci buka peue teuma lam umpang nyan. Geubuka umpang lé mak bunoe, ban neukalon mutiara dibeudôh cahya watèe. Neukheun lé mak nyan, "Peue aneuk nyoe? Pane doble ka teupat bak bajèe inong gob dum." Geupike lé nyan tareunek-reunek bajèe inong gob. Hai meulaku mak jameun, pane turi mutiara pat. Pane doble droen mak ka mutiara nyan. Mutiara nyoe aneuk. Mak antau kalon. Angkeu nyan mak mutiara. Pane aneuk, ata droen peugah mak bak teungoh laôt. Insya Allah mak ngon doa droen lôn seuet laôt mak. Eungkôt trok bri mutiara nyan keu lôn lhèe boh umpang mak. Uroe nyoe mak, doa bak droen, useuha ka na bak lôn. Anak raja akan menjadi menantumu. Nyan. Bèrèh, bèrèh aneuk kèe, ya, keu lima. Bèrèh aneuk kèe, ya, keu. Memang droe keu abéh turot yah. Droe, yah jameun abéh lagèe watèe cinta keu mak areuh. Rata blang nyak tupak. Ingat keu cinta jameun. Ingat perjuangan. Geugeusuk bak dada. Geusuk bak rhueng, abéh turot yah. Geutak turot yah bak keureuja. Seunang até mak. Jok mutiara lhèe boh umpang. Mé keudeh bak rumoh raja. Trok keudeh tok-tok pintoe. Gaya tok pintoe ka reman beutôi bak kana bangkai. Jalan tok pintoe. Assalamualaikum. Nyan saleuem ureueng na péng. Saleuem ureueng na péng meunan. Salam. Raja. Peue na? Hana raja. Hai peue hana? Syedara raja. Ka keujeuet tanyong bak kana meuh. Kana meuh atau raga meunan. Syedara. Peue tanyong syedara lôn ka? Mutiara kana. Padub boh umpang peureulèe. Di atas kamu apa meunan? Kamu keujeuet geureuntak anak. Padub boh umpang peureulèe. Bu beungoh ka lheueh keuneuk raja. Mutiara beudeuh pang peureulèe, bèk tanyong bu beungoh kèe, ya. Meunyoe reutak-reutak droe keuh saboh mutiara, cok aneuk bungkôh puwoe rumoh. Kheun lé raja. Saboh umpang. Empat mutiara, lhèe boh umpang, saboh keu aneuk, saboh keu mak, saboh keu kah. Oke? Deal? Teuhah babah raja ubé tima. Ubé tima teuhah babah raja. Ka keuh raja watèe nyan pih geuthu ulèe. Pih geuthu ulèe raja. Sibuleuen lapangan heli ulèe raja. Aneuk pih jok, aneuk pih jok, leupah kheun. Leupah kheun. Sehingga pada saat nyan tercapailah cita-cita pemuda tersebut dengan sebab jadda, dengan sebab bersungguh-sungguhnya dan doa seorang ibu. Maka aneuk meutuwah, ureueng chik ulôn tuan, adik-adik yang berbahagia, geutanyoe uroe nyoe meununtut ilmu harus bersungguh-sungguh seperti pemuda bunoe yang ingin mendapatkan aneuk raja. Dan ingat aneuk, geutanyoe walaupun tameurunoe ileumèe agama, tapi beuna doa ureueng, beuna doa ureueng chik aneuk meutuwah. Sebab meunyoe hana doa ureueng chik aneuk ngieng keunoe, meunyoe doa ureueng chik hana, hana guna geutanyoe malém aneuk. Doa ureueng chik hana, hana guna geutanyoe carông kitab, carông Al-Qur'an aneuk. Man mandum bak doa ureueng chik. Carông geutanyoe uroe nyoe, hayeue geutanyoe uroe nyoe, tinggi harkat martabat geutanyoe uroe nyoe, man mandum beutateupeue lé geutanyoe, ureueng chik geutanyoe nyang seulalu berdoa setiap solatnya. Tanyoe hana tateupeue, wahai adoe meutuwah. Ureueng chik lam geuduek, lam blang geumeudoa keu aneuk, "Ya Allah, neubri aneuk lôn keubahagiaan, ya Allah. Uroe nyoe lagèe nyoe, ya Allah, nasib lôn lam blang. Lôn jak seumula lam blang, ya Allah, neubri bèk irasa lé aneuk lôn lagèe nyoe, ya Allah. Ya Allah, uroe nyoe lagèe nyoe hék lôn tumpah jak keumeukoh, ya Allah. Uroe nyoe lagèe nyoe hék lôn tumpah seumula, ya Allah. Neubri, ya Allah, aneuk lôn beumalém bak dayah, ya Allah. Neubri aneuk lôn, ya Allah, beubahagia donya akhirat, ya Allah." Nyan geumeudoa di ureueng chik geutanyoe. Maka walaupun uroe nyoe geutanyoe beusunggoh-sunggoh, tapi ingat aneuk meutuwah, doa ureueng chik bèk sabe-sabe geutanyoe tuwoe. Bèk tuwoe geutanyoe sabe meulakèe bak mak ngon ayah. Peugah bak mak, "Mak, lôn mak ka lôn jak beuet. Mak, lôn ka lôn neuintat beuet, mak. Bèk tuwoe mak neumeudoa keu lôn, walaupun uroe nyoe lôn ka lam dayah, tapi neumeudoa keu lôn, mak." Ingat, nak, doa ureueng chik nyoe akan dapat memberkati ilmu geutanyoe banmandum. Sehingga deungon na doa ureueng chik, walaupun ileumèe bacut nyang geutanyoe miliki, tapi berkat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka deungon óh ban na ileumèe geutanyoe ka mampu taberdoa pula kepada orang tua. Adik meutuwah, adoe meutuwah nyang berbahagia. Nyoe mantong nyang lôn sampaikan karena takalon pih ka abéh teungeut-teungeut. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakèe meu'ah beurayeuk that. Jinoe geutanyoe baca doa supaya mangat beureukat acara geutanyoe.